Lan, pahlawan. Pahlawan, yang kita Lan. Oh, iya, ada Lan. Iraga nyalanang yadnya patut uning kén. Tapi iraga nyalanang musapa neduh pinaka dasar iraga ngajak nunas jagat. Ganda rahayu rekti jagat. Kelas ke kowe koné man ngopi. Kondén suud ngangsa, suudaga tau. Oh. Ampun. Oh, tukang kendang. Nemu ati ngesok. Kenapa, kenapa? Tingalin semetone pakenek, makanya tiang warnai déwék kéné dulu. Makin déwék nasi aja dikit, ada pada kaki. Ah, kaki maju sih. Aduh. Ngiring sareng sami punika dumateng Bapak Ibu sareng sami. Durus kawitang. Tiang anut ajung tembang sareng gamelan. Oh. Kéwang aja terus ini baru mentek ini. Tapi semeton sareng sami patut berbangga. Ada pemuda dari Desa Pakisan Gayah luar biasa. Ada mawinan ketuk-ketuk. Oh, Déwa Ratu, Sané mangkin ngiring catet bakti antuk puji kelawan sembah. Nanging sadurung antuk sekali, surat pemasudian puspranti. Terus. Kau. Ayo, kenahan sekali aja. Semangat undangan beliau. Terus tahu aja misalnya pangamran. Terus, kau. Iraga dini seka Gandharwa Weda. Hari, Terus peselatih, mati antuk sekar petang. Taun bakti, lungsur pasasi, majeng ring Sang Hyang Siwa Aditya. Terus, kau. Yén sing wani nangun di badan jaja, nirdon iraga. Dasar aja nih. Apa dasar aku? Puspa Selatung, bepiranti antuk sekar, pamenek bakti, majeng ring Sang Hyang Ida Batara Batari sané katurang puja. Terus, unggahang sekali, kaudin. Ring dasar tanah. Manusa yadnya, manusa rena, makin gede, makin gede, bagus. Inggih, tutur. Puspa Selatung kangkat antuk kuang, nénten kuang gada sekar jangkem. Pamenek bakti, majeng ring Sang Hyang Sabudaya, raris nglungsur wara wiwati, majeng ring Ida Batara Batari, terus kekawitin. Yén hali-halin, yén kena-kena, ha. Yu né raga sing tawang. Oh, no, raga kurupin-kurupin, nah. Bisa di sing sastra. Oh, pang sing ila-ila dahat ring Sang Hyang Aji Saraswati, gitu. Pang sing bedahat. Ayo, tutur, tinggal segala tiga ke pertiwi, kawis sudah ring Siwa Dwara utawi kang. Menawi sampun sebabing utak, sebab pura malapisan, ngaturang pamupun suksma. Inggih, tutur. Di jagat Gélgél Giring ada Ini sampunang canang utawi sekar ring genah tiang-tiang. Alih titiang nunas purwatian Ida Sri Sami, kala badhe wenten piranti pamuspan druene sekar Ida Aji sane tiosan mangdene Ida Sri Sami mangke sampah. Suksma purwatian Ida Sri Sami. Ané prasida tangkil ring ajeng Cokor I Déwa. Yang lingsir jagi medal. Eh, tekan kowe cara nak teka harus mati malu, eh. Né bos sing malu-maluan, né. Eh, ngawang nah. Tanggal 2 ben pok kan. Abraham ben pok kan, no. Cang dadi ci, cang sing bisa, eh. Oh. Ci dadi cang sing bisa, maksudnya. Oh. Aduh, sing bisa dadi topeng, sing bisa dadi patok, sing bisa. Patok, patok. Wong Semarapura kirang langkung gedang nuras ampura. Itu lah. Ini gedang aja. Ini yang bakti. Lungsur, ngiring sareng sami ngaturang paramasanti.